te ka vun duh i atu nai i Thutdan rang biaceihnak i biaphuan 20 12 13 14 hrawng i cauk pahnih kaunak le a tang i nai i hrelh lo dingmi pawl meitali thlak dingmi party kha khan hna kong he pehtlai khan nizan i nan ceihmi he khan pehtlaihnak ngei hnga maw? I mithi mi hna an thawh ah thlan thengtheng kha on a hau ti si kaw a chung i mipum hrimhrim kha khoika khoika an va tlau zong ah khan vun i fonh dawh kha a si. Cu bantuk khan atu nai ah khan atu nai sia pawl a halmi mithi khua nih khan a mithi chuah hna le culawng si loin rili zong nih khan a mithi a chuah hna le ti si tikah khan pum le thlarau kha fonh ve ṭhan i cu dih hnu ah biaceih kha ṭilṭawt lo te khan fonh ve i annih zong kha khati khan ngapaw chung hna zong khan hung chuah dih i khati dawh khan a lomi si maka kha mithiang lak thlan zumtu thawh le khana pawl hil thlaknak le thlarau i fonh kha a si ve hnga maw, pehtlaihnak ngei hnga maw tiah. Si na chimmi kha hmaan tuk i tahchunhnak ah thlarau siseh law thlan le mithi khua le thlan na ti le maw, mithi khua na ti le maw, hell na ti le maw, cun rili hna nih hun chuahpi awk pakhat hmanh um lo thlarau a si si ahcun. Cucaah cun Pathian khuakhan ning hi hmiahhmiah tein lo design khat khan a kal i mithiang pawl zong pa sin kan kal lai tikah, amah sin kan kal lai tikah kan pum le kan pum le thlarau ai fonh i sunparnak pum kan kal lai bantukin biaceihnak zong ah hin zumlotu vialte hi zumtu sunparnak pum he kan thawh bantukin anih zong anih caah cun biafang kha zei biafang dik sunparnak pum, thawhṭhan pum, cun biaceihnak ding pum he thawh an tho ṭhan hrim lai ti kha vun chim ka duh ve mi si. Cun pakhat te vun chim ka duhmi cu sunparnak pum ti zong khan vun auh awk a sual tuk rua lo tiah ka ruahmi cu zumlotu pakhat hell a kal ah hin Pathian nih sunparnak a co peng ti kha kan philh lo ding ah ka duhmi si. Zeicahtiah cun zumtu van kan kai, Pathian nih sunparnak a co tluk te hin zumlotu hell a kal tikah hin Pathian nih sunparnak a co. Zeitin a co tiah cun a chimmi vialte a hmaannak kong in zumlotu hell an kal zongah hin Pathian nih sunparnak a co ti kha chim ka duh i bia ceih an si te lai tik zongah Pathian nih sunparnak a co. Cucaah cun an thawh laimi hi sunparnak pum ti hmanh khan kawh ve hmanh ah khan a sual khi a si lo ti kha chim ka duhmi si.